Aphrangsi kardom Karbi Anglong arat kedo-an aphan. Lalo kedamtang video along nephan comments along banghini bangkethom atum comments along pachinidun. Athe la lam keningje abang asapso England ongchet pu alam, lasi un-an ma neli ta paprappo, athe neli lam ningje abang ke kepang chenam ta lo mane amonit si kanglen ti helo di, lasi un-an ma neli ta paprappo. Lasi to paderde pin pen non abang kachethan pon phirana. Non kachethan ponji abang lake ilitum Karbipi atum non pu-an ta bang akhei aphan kachingki ingtonte lang. Lake non jong alam lang pini ho, lasi nanglitum video clip ta me lang pon chomot. Lasi non abang kita na. Non ke ilitum ZKYF kami apor hang lipong. Bukan ke ilitum Karbipi atum ke ong tum tum ke tangka maha poisa kature pen lahai bang akhei pen kachingki, lason dokok lahai. Lasi ilitum lahai abang ke kachiri kenangsot lo. Ilitum jongsi chiri redet bukan ke bang chiri redet la 100% ilitum kadokave tame chinilo. Pulotangte kedamtang ahut pen ta ilitum bang akhei along pen Karbipi atum ke akesung angdeng angdeng chetongpiklo. Tame neli pubom akaprek arni pen ta, kaprek a-video along pen tame pudunbomlo, mane Karbipi atum phodet tenedet ti. Laso abang ke ilitum ni nanglitum phodet tenedet abang ke chokchedetji. Athe ilitum phodet tenedet pulote ilitum akhei aphan kelukson te kanahok thipik. Lasi haladak puponlo, Karbi atum ba Karbi akhei avedetlo ma pusi haladak pupon, ahok ilitum Karbi atum tame dopik lang. Setame emethang Karbi hiyan along ke risomar atum non ba, ajahak atum dai kadokave aphan kali setame la okorjang atum punon. Emethang Karbi hiyan atum jongsi chingkiji aphan ba ning kachedok aphan damlo pulotangte alanglitum mane kachechongthuji aphan anparte, kacheso aphan lahai ahutsi ilitum a-level chepaklang arong ti pusi mane anke chingki thektheret ti pusi neli ahin pen ke ajahak atum aphan abang ke jongnoji. Kacheso lapen level kachepaklang dokok apot ajahak atum abang ke henotak pusi ajahak aphan ke theklonglong mane phaltu o ason son si theklong rongpik, lasi neli pu abang ke pinso atum tame ba kadokave apinso ke phaltu lap le mati di. Ajahak atum abang do tahai mene setame non ke itum akhei ta kilu pu kailo, ajahak atum methang methang akai aphan, methang methang akai aphan, methang methang mane a-life aphan abang ke chemathalo mati di. Lasi Karbipi atum setame lalo. Aphrang ahut ke mane bang akhei aphan ke phiri-o, arlosomar atum ke aphrang phrang ajugo nangtum jongsi bisas si pute aphrang phrang o hen ajunon. Non pen anke 50, 60 sarpi buri than tame nangtum hari tha bang akhei aphan ke phiripik aphrang phrang atum ke. Seta non abang ke ilitum akhei bate non ajuk ahut abang ke ilitum bang akhei alam theklo pu pen, bang alam charli theklo pu pen, bang alam awar adur chinilo pu pen ilitum bang akhei aphan kachingki abang julompik, nangli neli ilitum kachinidunde dopik lang, joi joi pen kachingki dolang, ilitum video call, call, message, kaprek kaprek pen kachingki kachetong lahai kadokave dopik lang, ilitum thekdunlok ahut bai thekdunlongloklo, thekdunlongle ahut dopik lang lapen apran nam pijoi damjoi dam jason dopik. Lasi ante ilitum ko-ansi kephodunde nanglang Karbipi atum ta di, ilitum akhei ko-ansi kephodunde nanglang. Lasi lason kephojok ponji aphan abang ke bang nangthan chokphlot lapen bang nangpu chokphlot pen emethang bang along kethekdunlong pen ta chini nangpo. Alangtum along alam dopikji lapen tangka dokok tahai. Setame ilitum akhei pen akalukson hap akanahok abang itum chinam pamini. Ladak kalukson lahenlo, ilitum jongsi Karbipi bang akhei aphan pidetlo pulotangte ba dokok pulote ladak longle tame ladak lukson un tahai lapen asopi amen pen ba apurial amen pen hala bang akhei ta bang ta akorte di apurial di itum ke lason kanghon apoi the um di. Non dak Meghalaya state along langdam pulotangte, jongsi Garo atum ba Khasi atum aphan jongsi Muslim, Bihari, kaprek kaprek atum jongsi pondetlo pulotangte alanglitum mane hedi, laso arloso aphan hadak pon longle latum ladak si donai, latum si pinso atum si dak donai. Setame itum akhei lapu kalidet apotsi jongsi majok aphan le chingki seta arloso si do nangkok apot, arloso arloso alongle philang tame mantu ne ko nangkok tahai lapen arloso tame akesung jongsi Muslim Bihari along donjoi ba kaprek kaprek akhei along donjoi pulote akesung haladak dokok tahai. Anke ilitum halahai ke chethekdundelo, la hadak kopi koson akesung lone, mo accident ma chetong lokte o lason pen pusi aphan nangthan chotpo. Lasi Karbipi atum jongsi bang akhei alam English alam theknon, Hindi alam theknon, Assamese alam theknon ba Khasi kaprek kaprek alam nanglitum theknon, setame nangli life nangkai ke kereng aphanlo lake nangli business kachoklem aphanlo. Ilitum alam theklo pulotangte ilitum dokok enkok dunjoi pen ne heno me akam choklem nang aphan kali lake. Nangli, nanglipi, nanglipo, nangli korte, nangli family, nangli purial, nangli khei aphan lahai chelang ithekpo, business lahai klem ithekpo ba service along klem pu tame nanglitum joike pen chingki chethan aphan dopo avarsai. Tangte non alom ave kimi atum abang ke la alam chingki thekchit tangte komane others ba kaprek kaprek akhei aphan chingki theklo, Assamese alam theklo, English alam thekchomlo, Hindi alam thekchomlo pulote ilitum ladak ning kachedok aphan mathadet ti. Anke bang akhei ke pinso atum a-ot pulote prek o lang, ilitum Karbi atum pinso atum a-ot pen ako hatum nangkeprek lang. Athe hatum ke akhei kaprek pu amen pen nangkachinek so ta doji, ilitum, itum ason ra kajinso bo ba di mati. mane bang ke ekdom itum aphan nangkachenek pen chenglok ba kopima nangkachenek nei, nangkachenek pini arlosomar aphan an ke atum nangchenek pidet hai pusi neli pen mathadam. Athe ikhei prekdak, ivi ok kamatha prekdak. Laso apotsi neli choningrilo Karbipi atum aphan, nangtum ajat asai ba ajat alam le thek pusitame ilitum akhei pen akaprek aphan abangke kachingki ington nangji pusi neli pen mathadam. Tangka poisa kaprek kaprek dokok sai tame nangliman lapen nanglipei nanglipo aman, nangcheklipo aman ta doji, edon erap aman ta doji lapen ekhei aman ta doji. Bang ke hatum ke o Karbipi lupik, latum ke latum akhei ke latum aphan le chingkidun nang, latum ke non jet kevai tame nanglilo, lason apor le itum ke tangka poisa vardun nang, ajat nang puta bang nangmatha tahai. Lasi lahai hui ilitum Karbipi an jasemet la arta jumu chot chot atum ho jasemet 17, 18 years pen chenglok di, lapen 20, 24 years pen chenglok, lahai hui atum an sitame ilitum kachedetun kenangsot. Lasi ajahak a-Karbipi atum ke Karbipo atum ba emethang akorte atum jongsi komatne aphan aning kedok pen chordulo ba kopinelo pute kacharli avi pen chenglok ba ahem arit ke avi pen chenglok, lason kelang thap pen amatsi methang akhei aphan abangke panung ponbom asonsi itum ariso ejang ave kimi atum abang thekdamlo. Jala jongsi partnership relationship cheme-o atum abangke latum ke ladak pen chingki ponlong pusita ajahak atum abangke ajirpo jirpi kom hek pen, lason pen ta alanglitum kachingki chethan ajirpo jirpi kelong ta di chita do. Sitame langwa bang akhei ke ilitum bihek pen chihek pen kejui rapet ajirpo jirpi kali, anta mo kethe apor ke hatum pensi aning kedok rong ti. Te Karbi atum pulote Karbi hian methang ok isivet, elam isivet lo pulote, mane ha bihek pen le chetongte pusitame chetong lok aling ta kachingki chethan joi-o bang alam bor-idun nangne kacharli aphan di, ili methang alam pen ining kachedok nangji kopima, kosonsi kehang nangji ma, kopisi kecho nangji ma, lahai ta ilitum bor-i nangne ba charli nangne emethang alam pen. Seta halatum along ke ining kachedok nangji, ka-propose nangji de, ining alam kachethan nangji, lahai hui aphan ta ijirpo jirpi aphan English alam pen kosonsi ning kedok nangji ma di, Japan alam pen kosonsi kachorju nangji ma, lason ilitum charli nangkok lang. Ante emethang amen kacharli si joklo. Ante akesung sitame mo emethang amen pen jongsi pine pine alam dokok, akesung dokok pute kachibisar pen chenglok, adai pen chenglok, ajat sitame itum kachehang joi ke. Seta bang akhei ke tangka poisa dokok lipo, case tame bang namdet, tangka bokdet lipo ke, case bang jochok lipo, akesung bang nanglitum lapusi dokok lipo. Lalo, lasi ako methang hian pute ka rong along mane, rong along mane chingvaidet, chibisardet puta alam bang pajutme, lapen pupo adai chitu ta ning samji. Seta bang akhei aphan puke kosonsi ning sam pu mati di. Lasi neli ke bang ke lahenlo, Karbipi atum pusitame cheso non, ba arjimi atum non, ahemduk atum non, ba plang atum non, cheso se atum non. Karbipo atum tame dopik apot, jasemet nanglitum apor phalang un-e pin pen laso jonom itum iphongphong amen kevang bang along, ilitum methang amonit aphan le hem rit kachobuchi asai abang ke nangtum klem non lapen relationship jirpo jirpi an sitame nangtum methang amonit aphan le jasemet apoi chipi non lapen ahor chipi nangji pusi neli pen mathadam. Halahai atum pen ke ilitum kopine kenangsot ahut, kopine kedorkar sot ahut, halason kachingki aphan chot nangji pusi neli pen mathadam. Athe bang akhei aphan itum Karbipi atum ba Karbipo atum kevan abang kompik. Karbipo atum ke kevan abang kompik seta Karbipi atum abang ke bang akhei along kachingkidun hedi dopik, anke chonghupik kachingkiji aphan. Rong arlosomar pen chepajokji, api apo pen chepajokji di. Lason ke, anke mo akesung ahut abang ke api apo atum ta thekdun longji, rong arlosomar atum ta thekdun longji, lapen Karbi alongri arlo kedo-an Karbi akhei atum ta thekdun longlatji. Hala kachingki ahut si kachonghu chot. Ta mo alam kephu ahut abang ke sob thekdun longlatji. Jo lason pulote ilitum aphrang pen chiri-et si kemelo. Lake nangli lo kacharlidun non, nang English alam theknon, kaprek alam theknon, theknon. Lake ilitum akhei prekjam lo apot, lake ilitum aphan nangkelang rop ke lake asap kedovek nanglitum aphan lamchu lamdok lambai tangka poisa kadokave pen nangbai pusitame Karbipi atum aphan si labangso a-video abang ke panong ponlo lasi. Nanglitum non kevang kelang nangprang, lapen non kachingki bom atum dolang, joijoi pen kachingki bom atum do pulote nangtum un-an kepijo pen chepahelo nangpo, inut amun lahai amun hem chekak tak itum sung-o-e lalo. Lasi neli pachihek pen si than ponlo, ba pijo ba ding nanglo mene, tame la Karbipi aphan si neli choningri thotlo, non kachingki tang atum do-an tame nanglitum un-an ke chepajokpo pusi ningje thelo.